hambai media friends no. Ang khe Ompi ni YTF president. Ompi ni YTF president, chini Central YTF president bai committee bai dak saklaijak chini Suraj sir, sir Debbarma, Suraj sir Debbarma, plus tei MDC bo. Bo bai saklaijak district committee, block committee ni joto no jara gana gini phaimani to joto kwbang phaidi, haphano hachal ni hinkhe president rok phaimani khe chawi hin sajakma bai chwng tini koijona phailaikha chini Ompi ni wngwi hinkhe tei nirok to joto sai mano, omo wngkha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni kaisa simalwng. Tai sana simalwng. O jaga chwng phaiwi kok kwcharnani muchung nini bisingtwi omo wngkha capital, hai de na? Omo tongmungo o jaga kono discrimination ni kok samani ya, khakmani kok samani ya. Omo tongmungo bwrwini wngmani hinkhe oro chwng sasa wngkhamung. But oro bo chwng sai mano, chwng khe chini raja ni simalwng porjonto no bomo hai khe tong rwjak. YTF kono somoi kiching khe tongya. Chini Suraj sir ni netrite, chini YTF joto no sengkrak ni netrite, chwng somai cha laijak, dopha je kunu jaga o jwngjal wng tongkha hinkha hinkhe, hukumu mukumu jega jaga o swkakjagwi tongkha hinkhe, bono tei sanani bagwi YTF somai chajakni bagwi chwng tini somai chalaikha. O somai chamano chwng kok bo narwk laikha, hai chwng khe joto jaga o chini central ni hoite block level jora joto sengkrak rok phaiwi chwng kok bai tonglaijak.